الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jokkini do kamen padise sahanten ɲa yi. Lenki, bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise 50ndi. عن أبي هريرة، na hadise laga bakka Abi Hurayrata maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Abi Hurayrata maxa. أن رسول الله، nanti Alla xey fare, صلى الله عليه وسلم، Alla ga na xey faren tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na xey faren kisi. قال، xey faren ti عليه الصلاة والسلام: الدنيا، duna، سجن المؤمن، muminin kaso ɲa ni duna yi. وجنة الكافر، kafirin aljanna ɲa ni duna yi. رواه مسلم، Imam Muslim rahimahullah, an da hadise ke hilla. Ikhwani, duna ni muminin kaso ɲa yi, kahirin aljanna ni duna yi. Muminin ga da nema su kita duna yi, an ga da xeeri su kita duna yi. Nema kebe gando ku laxara ya, ken ŋa koyini nanti an ken ga duna yi, an pakini kaso ɲa yi. Ikhwani, kahirin ga da tampiye su wari duna yi, a ga da xota su wari duna yi, a ga da yangan xate su wari duna yi. Yangan xate ke do tora kebe ga du ku laxara ya, a wa koyini nanta ken na mani, a ken na aljanna yi duna yi. Ikhwani, ken moxo xa no wa na ti nanti duna muminin kaso ɲa ni, worni mumini. An ta tini fofo ga liŋinda ŋa ken dabarini la mumini. A ga na ɲi fofo dabarini a wa hayini, est-ce que ke a na liŋo Alla da walla an ta liŋo Alla da? A ga na ɲi a ga liŋa Alla da subhanahu wa ta'ala, a na dabari, a ga nta liŋa Alla da, a na toxono. Amma kahiri, a ken ga na lahi ho dabarini gadanta mani gadanta kahiri, bal kahiri nga lahi fofo dambinne dabarini, a wa mani a wa dabarini. Walida ikhwani, muminini be su gan xawanta an na mani, an na moxotu duna yi, an na moxotu mani a ga ni duna dunkoni. Walida xey fare alayhi salatu wassalam, a to danŋa: فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. A to danŋa o nan tange duna yi, o nan tange mani yaxarun ŋa, worni ku fitinan ni fitina yi, fitina kebe a roxi ga hiti. Duna fitinan ni fitina yi, sere be ga na batten batu, an ŋa halakiyen kitta duna yi, laxara xa halakiyen nan xoto dinanta duna mani duna halake, walida duna sere duna ran kitten di, walakin maxa duna ro mani maxa ran condomen di. An na to an ga na duna ran condomen di, ken ŋa xa ta an ŋa mani an ŋa halakina. Walida ikhwani, hayindi katta kubeni ya. I ga da duna wutu na ri sondomun di, kota wo kota su yille ŋa na kare i hammin na do mana a ga ni duna don xibaru. Duna telle kane kan moxo, a soron ŋundini kan moxo duna, soron na duna tallan famunu kan moxo. Almuhim, an ga da ke wari sere su maxa, an ga ɲini ke kamaŋa duna na minna a na sondomen ɲa yi. Amma duna ga na ɲi a ga kebe kitten di, a wa famunu nanti duna, nanti sabati raxe heti, nanti duma raxe heti, bal a wa bangena da nanti duna, I ke ri mani i ri i na Alla batu subhanahu wa ta'ala. Walida an ŋa walla a wi hammi loxondini duna yi moxo siri, moxo siri. Bal a wa hammini do mani a ga ni Allan pini, a wa hammini do Allan batto, a wa hammini do hini beni ga dinan dengene kane ya. Idan ikhwani, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga na sere be arjaxa ke duna yi, an na to an da mana an da xeerin kita. Ikhwani, o na tu nanti duna seren ga na ɲi, an ga ma hammi ti duna yi, a wa ŋalla mani, a wa ŋalla hini yogoni ya yi. Kumpinini mani a ni na hisirontaxu ndabari katta Alla subhanahu wa ta'ala. Worni an ken pagari duna, an ga moxo ɲa gemundini, worni seren ŋa an na to an ga duna yi, an na xoy terana ɲa yi. Worni terana, a ga na tere nan daga dingira tana yi. A daga haju a mundu, haju ke ga na gisu kota, wo kota so a wa yilleno di i halli. Idan o ku xa ɲaŋi ŋa duna yi, o ni terano ɲa yi, o ri haju a mundu, o haju mundiyen ni mani a ga ni Allan batte. O na ndiri xoto na Alla batu moxo siri. O nan cabati Allan batten kamma, o na soron xa xiri katta mani katta Alla batiyen ŋa subhanahu wa ta'ala. Walida o xi fare alayhi salatu wassalam, a ga da ɲi dunanta ken maxa hoy, kota ɲogaro sahabani ŋa dome ya, a ti sahabanin da, لو كان لي مثل أحد ذهبا لسرني أن لا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيء أرصده للدين. متفق عليه. Xi fare alayhi salatu wassalam, a ti Uhud gide keme, ken ga ɲi i ke maxa kanŋe, a ti a ɲi ɲaxalindini na su sadaxe Alla killen di, a na ɲi bito sikkinta dangini na toxo Uhud gide keme kanŋe ke ho ga toxi maxa. A ti Allahuma maganta hobe ya i ga telle ken kini gelli mani gelli tamboni. Idan almuhim, janxa kera koyo nanti silami maxan pammin dabari na gabe ɲa ka huma me duna yi, a na ɲi an ta ɲaana Allan batte kama lenki, an ga na hayindi katta silamini ŋa alhala ŋa hani ho kebe a kay fintengani. Seren na milliard nin taxundi, an na million nin gabunŋu ta, an na kun taxundi, an ta Alla battano xondi, an ta misido taganayi, an ta xarandingiro mani, an ta kun taganayi, dinan xidima killunŋa, an ta sikki do kunŋa, ikhwani, keni balawu ɲayi. Walida an na kara, an na gaben toxo an palle, honi xanaran palle, an ga ma mundi a yogo i na mani i na sangatayi. Almuhim, Allahu subhanahu wa ta'ala ga na ŋarjaxa arjaxen gabe, an na tu nanti aljanna kite kille sababu yogo ya ni, an xandiri xoto maxa ɲa mani maxa ɲa xotungane. Silami, an ta xawanta an na ɲa xotungane, worni an pagari duna ke katta waxati lemane ayi. Idan kena bure be ga maxa diri xoto an nan pammi, an na sanqi mani a ga ni Alla killundi subhanahu wa ta'ala, an na xeerin gaben kita mani a ga ni Alla ninŋa subhanahu wa ta'ala. Worni ikhwani, duna nema ke hite hay bane, walida xi fare alayhi salatu wassalam a ti, sere kebe ga nemanta gelli mani, gelli duna dunkonin ŋa, i ga na wutu na tunnindi jahannaba yi ta bane ya, i ga na tirindi nanti yala wa an kendi mu nema walla ba, a watini la wallahi ya Rab. A watini ayin kunan kama madema xari nema bane walla a xa ŋa ɲini, a ke ɲani gelli duna dunkonin po nemante. Janxa ke ni dalil, a ga koynoyi nanti seren na maxa marseti mani a ga ni duna nema. Worni, an ga da duna neman kita moxo wo moxo su, a ga ma ɲa Alla batten kama, an ga na kiɲa jahannam, a wa ɲaana maxa xoy, an ma demu rono xari kota bane ya neman noxondi. Ikhwani, ken moxo xa ni, i wari tini ti xa xadi, a ni sere kebe ga tampinta gelli duna dunkonin ŋa, muminin ga ni i na wutu, i na rondi aljanna. I ga na tunnindi aljanna ta bane yi, i na ta danŋa yala wa an ken xa demu tampiye walla ba, a na ti la, i ke ma demu tampiye walla. Janxa kera koy nanti aljanna nema ŋano ŋa, nema kebe gaben ga ni, a xoren ga ni, komen ga n xawanta an nan na xanen cita Alla ga katuna aljanna kita moxon be yi. Walida xa i fare alayhi salatu wassalam, a toxo da a ti, ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. رواه مسلم. Xa i fare alayhi salatu wassalam a ti, duna ma ɲa ti laxara ya ma ga nta homme ya ho ke be me, xadu banu me gi kittindoromme ŋutu an ga rono fanŋen di a hayi, bimana kittindoromme ke be, kittindoromme ke do ke be ga sagene katta ŋa. Worinan kittindoromme, an ga na kello hanŋen di, an ga na baga nan ŋa walla jilemanu a mani, bimana kuɲa ɲana do an kitte ke batte. Izan janka ke da koyoy nanti nema ke be ga laxara yi, nema ni nema ke be xoren ga ni, silamin ga na ken to an ga tunu nanti an ga da nema su kita duna yi, an pay mana an pay kaso ɲa yi. Idan ikhwani, xa i fare alayhi salatu wassalam, kota ɲogo, sahaba ɲogo ri katta yi. A ti faren da alayhi salatu wassalam, a ti n kanda golle kamma, golle ke be n ga na golli, Alla gin xanna, soron xa gin xanna. Xa i faren ta da alayhi salatu wassalam, ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani a ti hadisa ke hasan. Xa i fare alayhi salatu wassalam a ti ke sahaba kallanŋunte da, a ti bara duna yi Alla nan xanu subhanahu wa ta'ala, bara honŋa ho ke be ga soron ne, soron xa na mani i nan xanu. Ikhwani, janka ke hadisi ni dalil, a ga koyno i nanti seren nan xawanta an nan bara duna yi. I ga na ti an nan bara duna yi, amanan ni mani a ni ho ke be ga nta na hana duna yi, an na mani an na ken toxono. Worni az-zuhud a do al-wara, tuwanon ti, ti farqu ŋi do me naxa. Wara ni mani, a ni an na hon toxo duna yi, fo ke be ga n torono, amma zuhdu ni mani, a ni an na hon toxo duna yi, ho ke be ga nta nafana. Fofo dambe an ga ta an ga na ke dabari duna yi, naha wo naha suntan da ŋa ke yi, Alla ne ŋa subhanahu wa ta'ala, dirixoto an na mani an na ken toxono ŋa, an na n jonkoy katta hini ŋa, hini ku be ni na hanpo gabe ŋa nda ŋa ku ŋa minna a ga ni laxara yi. Idan ikhwani, o na Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala, Alla ga na silamini ŋa, Alla ga no su kisi, Alla n to marsandi katta duna yi. Alla ga no sabatindi, a na lagar siriɲin ke do xa kuncu ka humanton da. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.